Jika misalkan 20 tahun, 30 tahun de'pa gaga anakta, saran saya, Pak Ibu, jadilah orang tua asuh di pesantren. Sappaki siddi anak pakkapala Korang. Na iyaro nangnge anak pakkapala Korangnge mappammula tamana nattu salasaina idi waja iyaro, Ibu. Yase wajai, kan biasa iyaro ka ko mappesantreng itu, Ibu, biaya asramanya saja itu kurang lebih 700.000. 700 biaya asramana, sabunna aganna koro, Ibu, tapakkalipu 1 juta atau 1,5 juta siuleng. Iya ko 3 taung nangnge napala iyaro akorangnge, na idi mongkosoki, hadis riwayat Ahmad, 10 matu newai itu anak-anak e, Pak, massikola agama e, pakkapala Korang, pappesantreng. De'na marigaga, Pak, Ibu. Jadi, tawaja iyaro nangnge, iya, jaji itu agaga, Ibu, de'je tu narogi te ko massidakkai. Bahkan kata Nabi, "Asguru fi sadaqah," perbanyak bersedekah. Pamega-mega itu passidakkata, apalagi di bulan Ramadan ini, Pak. Berapa saja kita itu bersedekah, yang penting mannennungengngi. Apalagi misalkan engka hajatta, Ibu, de'pa nengka belum diijabah oleh Allah, salah satu untuk memudahkan itu doata itu dengan bersedekah. Tegana iyaro, Ibu, massidekkaki lokko tu anak marejjingnge. Massidekkaki ko wal fuqara wal masakin, massidekkaki ko pegawai sarata pukkatte, de'na marigaga sidekka-sidekkai. Cuman, iyami ko massidekkaki, Pak, anniaki marommo wita ko massidekka, de'na annia. Iyako gurutta pole timo, to panritata koro, nappemmalea memang je ero aga-aga ko to massidekka na de'na to mannia, nappemmalea gurutta. Mage, Ibu, kan marommoki massidekka ko masigi, Pak? Ibu? Ripa mukki ke jama suba? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi azizin nasri wa muyassiris syakirina li hamidi sukri wa muwaffiqil muhtamin lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabihil karim, Allah mengingatkan dalam kitabnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Wa qala hadis, "Man shama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Purana puadai Nabitta ri laleng hadisna makkada, nigi-nigi to mappuasa ri uleng Ramalang nakarana teppe, maka yaddampengi dosana mappura laloe. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Amin. Sama-sama yang kami muliakan, kami ta'zimi seluruh keluarga besar almarhumah Ibu Bunga Wali. Cocok ini? Oh iya. Mudah-mudahan almarhumah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang kami muliakan, panutan kami, kita semua, orang tua kita, Bapak Kepala Desa, yang sering mendampingi kami dalam setiap keagamaan. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin, amin. Yang kami ta'zimi pula, orang tua kita yang sering memandu jalannya acara, khususnya di kampung ini. Yang kami ta'zimi para imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik. Kami pula banggakan Adinda Ustaz Muhammad Syahrin, S.Pd., salah satu pegawai syara Masjid Agung Al Munawir, dan ternyata sudah 2 tahun jadi imam tarwih ko di. Iya. Mudah-mudahan beliau tahun ini juga sudah dapat jodoh di kampung ini. Masya Allah. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang kematian, kematian itu sesuatu hal yang pasti terjadi. Iyaro amatengangnge, Pak Ibu, musti maneng yola. Melo togi ero tau, olokolo, taneng-taneng, asal makkenyawai pasti mate. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Korang malebbina, makkeda, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap yang bernyawa itu, sininna anu makkenyawae, pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, marepa-repa tu narampe to panritata makkada sitongeng-tongenna je tu Puang Allah Ta'ala, yakko nawujiki melo mita iyaro atanna makkada iya atakku kalau uji tattambagi teppana atau larinogi teppana. Nasaba marommo nabaca tu pattaksiae, marommo nabaca protokolle, bahkan nabaca nange denre pangaji ayatna, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atongeng untuk aga? Melo mita makkada niga atanna kaminang makanja amalana. Karena jamaah takziah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya ajal, Pak Ibu, itu tidak ada yang tahu itu kapan kita meninggal. Ya alena almarhum tomatoatta Apu Bungawali, dia tidak pernah menyangka hari terakhirnya kemarin 7 hari yang lalu. De kasi nengka napitto makkada kusalaini kasi keluargaku, kusalaini anakku, kusalaini kasi bali bolaku, kusalai manenni sumpuloloku. Itu yang namanya ajal, Pak Ibu. Makanya beberapa bisa dijadikan sebagai hikmah ini. Makkada iya tongerro yasengnge ajal, Pak, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Magai beberapa bulan yang lalu kami pelepasan jenazah di Kota Pinrang. Salah satu yang meninggal itu, Pak, asli orang Pinrang, merantau 30 tahun di Palu. Dia jual asetnya itu, Pak, nabalu ninnange koro tanana, bolana, dia ingin pulang ke kampungnya karena sering gempa di sana. Meloni kasi sipulu-pulu siaddeppu-deppungeng sibawa anakna appona, tetapi dalam perjalanan masuk di Polman, mapeddi-peddimi arona, ipatame ko rumah sakit, 20 mi menne nallisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, kejadian sebelum masuk Isra Mi'raj atau masih bulan Maulid, teman kami, Pak, Ibu, meninggal juga. Dia yang mengundang saya ceramah Maulid. Alena kasi Makka ero nangi pantengnge koto. Setelah sholat subuh saya balik, ukkai ko Facebook e, ternyata kecelakaan kasi melona massempajang subuh, olena massempajang subuh, pas di perapatan napiro kasi oto. Maka saya ditanya, banyak kejadian hal seperti ini, Pak. Makkada deje naseng na to mateppe, Ustaz. Deje naseng na to mateppe, kenapa bisa demikian? Natu siruntu moje ro alena si baru-baru mokka si pabbicara, baru-baru mokka je kasi situju pakkita mata, magi na mate, Ustaz? Ini banyak sekali pertanyaan ketika kami takziah. Apa jawaban kami? Kematian itu bukan skenario-nya manusia. Tania iyaro rupa to matu ro yasengnge amatengangnge. De napada makkada ko tollo Makka, skenario-nya manusia makkada, insya Allah tanggal esso Aha, tanggal 25, kita akan berangkat naik umrah. Yollini tu Pu Imam, Pu Katte mabbarasanji, yollini Pak Desa lo cado-cado ko boleh makkada meloni jokka, tette siko jam sekian, penerbangan kita jam sekian akan berangkat, tapi yang namanya ajal, degaga missa makkada upatta mate, di mana kita meninggal, dan bagaimana proses kita meninggal. Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, natu nakkada Puang Allah Ta'ala ri laleng Korang malebbina, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yako pole iyaro nasi yasengnge ajjalang, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. "Ainama takunu yudrikumul maut Tega-tegaki monro naseng Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi buruji musayyadah," sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalanna iya wattue, hikmah kita ambil dalam kisah ini yang kami ceritakan tadi, makkada, salama nalekki adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, pakkasiwiang memanni ero nangnge watakkaleta, makkasiwiang lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Tegana iyaro? Yang pertama, sempajatta, aja lalo taccarobiang yasengnge sempajang, Pak. Netona yasengnge sempajang, Pak, Ibu, yako sempajangnge masalah, masalah manenni tu sininna iyaro nangnge pakkasiwiatta. Makkeda anak muda, "Apa toje sempajangnge, Ustaz, degaga naseng pajana." Yapa tu naseng puasae, pura ramalang, selesai persoalan. Yapa tu sakkae, iyami nato massekka, yako ganna sipassekkareng ero nangnge agaga mele passu sekkana. Iyaro haji, Ustaz, iyami tollo haji bagi orang yang mampu. Tapi yang namanya sempajang, Ustaz, namoje malasaki suro tokki massempajang. Nenaro naseng susana makkadaka, memang makkada Nabitta, "Inna salata miftahul jannah," majeppuna itu sempajangnge paggoncina suruga. Pekko carana meloki tama suruga, Pak, Ibu, yakko de tassempajang? Na iyaro aga-aga, Pak, Ibu, goncinna iyaro nangnge sempajangnge, goncinna suruga iyaro nangnge sempajangnge. Iyamoro sare'na esso, Pak, de, tabe. Loka mattaksiah ko Kapa, Serang, Kappe gaji koro Kapa ga, desa Pasilengang. Loi manontong ibu ya acara kebudayaan di Kota Pinrang, dihadiri sembilan negara. Tette 10 wangka ko bolae, Pak, depa nalisu, engka mompi ko lapangangnge nasaba sampai tengah malam di sana. Mattajeng lesoka ko yolo bolae naturung pali pusajja, makkadaka akkona je bolae kasi na degaga goncinna na dena kutama. Maganaro matu ko assare monri, nameloni tama na degaga yero goncinna. Saya mohon maaf, Pak, Ibu, di. Kasi makkada, "Ustaz, pekkoni pale iyaro to magala e massumba jalangkote cantik manis sikabur ko mappabuka tau e na dena sempajang?" Makkadaka tama jalangkote na suruga lena dena tama. Jadi saya mohon maaf, sikanja-kanjana passempajakki, engka to wita bahasa tu biasa makkada, "Ai, taromoi je naseng de to massempajang, Ustaz, ko makanja mui sipae." Iye maneng na pendapat salah, Pak, paham buntu asenna iya gaga. Iya tu ko engka sempajang, Pak, Ibu. Ibu? Tu itu cakkarudu na. Alewaseng. Pekko carana iyaro agaga, iya tu ko engka sempajang, meloki pegau siddi anu masalah. Turi engka tu ero mapparengerang, iya, malaika, "Aja mupegau itu, massongko aji no tu. Aja mupegau itu, mammajelis taklim no tu. Aja mupegau itu, pabbere jama ko tu." Itu ko engka sempajang. Tapi kapang degaga sempajang, Pak, Ibu, passangka batewe melo salama, karena yang pertama akan dihisab di hari kemudian nanti, sempajangnge jolo naparessa Puang Allah Ta'ala. Iya, apalagi di bulan Ramadan ini, Pak. Tentu hidupkan, hidupkan itu di malam tarwih. Magaga moje pappattarawih ko, ane, to mattarawih, bakka mo masigi ya, kan? Bakka yolo. Ega moi, pada moi ginange, tunna pertama sampai anu, Ibu? Oh, mulai, oh, Masya Allah, Alhamdulillah. Jadi tabe, Bu. Itabe, Pak, di gas-gas si cedde, iyaro nange tarawih tak bela. Nasaba magai, de, belum tentu kita mendapat tahun depan yang namanya bulan Ramadan. De, de, ke bitoi. Engka to ya wewa sibawa biasa buka taung laba, ternyata lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala kasi iya taung. Ustaz, aruami je rakanna ulle, de je namarigaga. Tale 20 rakanna lebbi pakanjana. Ternyata, yenaro pale naseng gurutta Doktor Andes Keredi Hamdan, guru kami dari As'adiyah Sengkang, yenaro matu, Pak, sempajang tarawewe, sempajang ba'diyah, sempajang qabliyah, sininna sempajang-sempajang sunnatta, ye maneng naro matu lape sempajang parellutta, engke tatettang selama kita hidup di dunia. Misalkan, 50 ni taung umuru e, Pak. 30 taung nappaki massempajang, bagaimana 15 tahun itu pada saat kita balig? Nasaba iyapa tu nato massempajang, ketika dapat itu hukumnya pada saat balig nakennani kewajiban. Jadi ko anakta na depa naballega, Pak Ibu, lolangngi tu appalang tomatoanna. Misalkan anakta ipagguru massempajang, orang tuanya dapat pahala. Makanya, Pak, biasa memang ni ro anak e, Pak Ibu. Idi tomatoae de namarigaga, Pak. Eko rajiki lo masigi e, irimpa-rimpa toni anakta lo masigi e. Aja tosi anak-anak e le rimpa tomatoanna de nalo. Ini yang menjadi persoalan sebenarnya. Apalagi, iyanaro nasa gurutta nange, iye maneng naro lapa iyaro sempajang parellue pura tatettang selama kita hidup di dunia. Cuman pesan saya, Pak Ibu, iya ko tale arua rakanna, awitriki ko bolata. Ibu de, awitriki ko bolata. Saba magai, rogiki tu ko mattaraweki na de tawitri. Iya. Bagaimana Ustaz, matteru te 20 rakanna, de namariga soroki cedde, alani kan kosong moko ri monri. Tak apa-apa itu pisah. Mawittiriki nasaba masaro lebbi mompi tu wittiri nange ne sempajang sunna tarawih, Pak. Luar biasa tu appalanna itu wittiri. Iya. Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja nagagi yappangewangi arua rakanna jaji mato 20 rakanna lebbi pakanja'na. Semakin banyak ibadah kita itu, semakin banyak itu jaminan insya Allah salama ki assa ri monri. Saba tatta itu, Pak Ibu, mega mato tu iyaro nange appalanna yako mega pegau neko cedde. Tapi serasanya itu tetap sah, tapi banyak pahalanya itu, apalagi Pak Ibu, igas-gas iro, Pak, semakin melo cappu uleng Ramalang, semakin lai berempeng iro aga-aga pekko carana nayedding, itamba-tambai iro sininna pakkasiatta, serekkoammengngi kita mendapat ampunan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, lisuki lokko alena almarhumah Pu Bunga Wali. Tentu mompo siddi pakkutana makkada, kegiatan takziah ini, Ustadz, ialah hari ketujuh. Hari ketujuh ini, Pak Ibu, siapakah yang melakukan, mengatakan sebenarnya kegiatan seperti ini ialah tabi'in, hidup pada masa Rasulullah, naratte Nabitta, termasuk sahabatna Nabitta yang dikatakan Imam Atha. Apa kata Imam Tabi'in? Makkada, orang diuji itu selama 4, 7, 40 hari, bahkan 100 hari, keluarga yang ditinggalkan untuk bersedekah. Jadi makanya iya nange wija-wijanna kasi almarhumah Pu Bunga Wali, aga je tujuanna sitonganna nataksia makkue, mappasipulu tau makkue, pertama, serekkoammengngi kasi ri laleng onrangnge, engka itarima parillau doanna, nayaddi kasi serekkoammengngi parillau doanna ye bali bolaku kasi orang-orang yang masyhur di tempat ini, maka diberikan orang tua kami tempat terbaik di sisi Allah. Yang kedua, tujuanna mappasiaddapung-dapungang ri laleng onrangnge, termasuk iyaro anakna, Pak Ibu, salah satu anak yang berbakti kepada orang tuanya, serekkoammengngi kasi engka tamba-tambai appalanna tomatoakku ko mappanreka. Itulah yang dikatakan hari tujuh. Apalagi di bulan Ramadan itu, Ibu, masaro lebbi itu to mappanre ri uleng Ramalang. Aga naseng Nabitta, "Man fattara zaiman kana lahu ajru zaim." Nigi-nigi tau mappabuka ri uleng Ramalang, menyediakan buka puasa kepada orang yang berpuasa, berapa orang yang hadir di tempat itu, Pak Ibu, sikottotu nangnge appalanna runtu to mappabukae tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa. Jadi siagi-siagi tau kue kaji siaga to kue ke 50. Ya, sekitar 50. Yekko 50 to hadir kue, Pak Ibu, sikottotu naruntu appalanna wija-wijanna. Engka ga naruntu wijanna, dianiatkan pahalana engka, "Man dalla ala khairan falahu ajru mislahu," runtu appalanna wija-wijanna, keluargana, begitupun yang hadir di tempat ini dan diniatkan pahalanya kepada orang tuanya, otomatis dia mendapat pahala kedua orang tuanya. Iya. Makanya asal labbingeng itu ri uleng Ramalangnge, Pak Ibu, mappabukaki. Ustaz, meloka kasi mappabuka, degaga doi, degaga maka, pekkoni kasidi to marajingnge. Tello tona bali-balingngi te, Pak Ibu, ko mappabuka te ko masigi e. Mappabuka bali bolata, tello balingngi mappalenna, marakka bosara, mannasu nanre. Dena marigaga, pada matoto appalatta to mappabuka, "Fattaqullaha mastata'tum," pegau ibadahmu sesuai kemampuanmu. Engka to yaleng asagenangeng doi, engka to yaleng asagenangeng pemikiran, engka to yaleng asagenangeng wettu. Iya. Ustaz, detto je ulle mappabuka, detto ulle balingi tauwe. Ai to kuttu tongeng mano je tu. Lotoni ha buka. De na marigaga. Bukaki Pak ri laleng onrangnge, luar biasa pahalanya itu. Pertama, keutamaan itu buka puasa bersama. Pertama, menyambung silaturahim. Engka alena to malebbita Bapak Kepala Desa, engka bali bolata siaddeppu-deppungekki yang dulunya ada ketegangan, tapi ketika berkumpul di tempat ini, suasana itu akan cair. Karena kenapa? Engkaki siaddeppu-deppungeng di tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pura itana siddi sahabat, makkutana siddi sahabat ko Nabitta, "Iye surona Puang Allah Ta'ala, magi je iyaro iyakko bukaka, de nengka iyaro, aga je senna laba bawang mi, de nengka namanyameng?" Iye siddi pakkutanana sahabat. "Iyakko bukaka iyaro laba bawang mi, de je nengka sedding nakkenedding iyaro ga ko wanre." Makkedawi Nabitta, "Ucapkanlah bismillah ketika engkau melono manre," nasa bismillah ko nasa Nabitta. Makkeda si sahabat e, "Mabbismillah mokka je, surona Puang Allah Ta'ala." Nakkeda Nabitta, "Siaddeppu-deppungekko manre. Buka puasalah bersama," iyana napegau alena kasi wija-wijanna almarhumah Pu Bunga Wali. Maka sebenarnya itu, Pak Ibu, saya mohon maaf, engka to je tu tau de nanre anu attampungeng. Ibu? Oh, Bapak. Ai, mau tinro ni Bapak. Malewasa ni je wita. Engka to tu tau de nanre naseng makkue. Kede magi Ustaz, naseng pura najaru-jaru to matewe. Amang kaje najaru-jaru to matewe. Nero to mate de nanulle mewai alena, wija-wijanna mani tu kasi harapanna keluarganya ditinggalkan. Jadi saya mohon maaf Bapak Ibu, eko engka acara tampungan, acara apapun bali bolata, selama itu merupakan kebaikan, atteka-teka moke lo siwali, karena itu pahala yang luar biasa. Iya. Yang kedua, tujuan sitongenna makke Pak Ibu ialah merupakan syiar bukan syariat. Ipegau'i makanja. Dena ipegau, dena yulle, dena marigaga. Aja kamma marejjikki kasi degaga maka melo tokki pada tauwe, aja na tapasse Pak Ibu. Engka topa hamasagena ko meloki pegau'i. Di aja na tapato iyaro makkeda hari kapitu pa, hari ka-40 pa. Yako misalkan iye paro na masagena toppema, dena marigaga toppema ko meki si mappabuka. Dena marigaga, Ibu. Nasaba magai yang dilarang itu ketika kita memaksa kehendak, meloki passe, loki kenreng-inreng, itulah yang sangat dilarang oleh agama. Tapi yako engka masagena pada wija-wijanna keluargana kasi almarhumah, melo mappabuka, nangka kasi anakna melo mappedeceng ri dua pajajianna, mappanre ri laleng onrangnge, sirekkoammengngi kasi itu akan menjadi amal jariah untuk orang tuanya. Itulah harapannya, Pak Ibu. Jadi, kegiatan seperti ini, Pak, merupakan kegiatan yang sangat bagus. Magai siaddeppu-deppungekki, sipulung-pulung, sirekkoammengngi yello doangnge kasi alena almarhumah Pu Bunga Wali. Aga naseng Nabitta, "Uzkuru mahasina mautakum." Ketika ada orang yang diceritakan kebaikannya, kalau dia meninggal, maka ada dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Uzkuru mahasina mautakum." Rampe terru decenna alena almarhumah Pu Bunga Wali. Tau liwa tu kanja'na, de nengka namatampa mabbicara, de nengka namakossara mabbicara. Mabela mompi namicawa-cawa cabberu, maka ko irampe decenna, Pak, itu to matewe, maddunu-dunu dosana itu nangnge to matewe. Makanya sering saya sampaikan dalam ceramah saya, idi siddi rupa tau, aja je nengkaki matampo mabbicara ko padatta rupa tau. Betul atau tidak, Ibu? Boleh jadi orang yang dihina itu alena matoje tu matu, muleki ko mateki. Betul atau tidak, Ibu? Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu massempajangiki ko mateki. Boleh jadi orang yang dihina itu la alena mato matu loki akkiburuta kasi ko tu kiburu e. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu cado-cado ri bolata dalam keadaan bertaksiah, dan boleh jadi dia paling masyhur doanya oleh Allah sehingga semua dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, Bapak Ibu. Lalu yang kedua, kepada keluarga yang ditinggalkan, sabbaraki lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, yennangnge sulessuretta, tomatoatta, amureta, bali bolata, sappota, sangka baik kepada Allah, jangan pernah sangka buruk kepada Allah. Magi je nale Puang Allah Ta'ala kasi tomatoakku, de na yaddele passurai le leppakengngi lila hal kata-kata seperti itu, Karena itu yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala keluargata, ikhlaski seraka loko Puang Allah Ta'ala makkada, iya lisu mato ri pammasena Puang Allah Ta'ala matu. Karena makkada Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malabbina, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala keluargata, menangis itu tidak masalah, Pak. Ko terri te dena marigaga. Yang dilarang itu ada dua. Jaga tangan kita, jaga lisan kita. Aga maksudnya jaga lisan kita? Dena ya diki mangongo ko terriki. Itu yaseng mangongo, aga jasanna histeris. Dena ya diki kaleccu-leccu, dena ya diki kananna-nanna. Karena itu akan berdampak kepada orang yang meninggal. Isarakkangngi bawang makkada, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, pasti makanja perhitunganna Puang Allah Ta'ala. Allah lebih cinta kepada hambanya daripada kami cinta kepada keluarga kita. Apalagi sininna anakna, kagaja anakna, Puang? Ada? Manang, manang. Ya? Manang. Oh, tabe, taparia dampa. So, adega bocoran nangi ke protokol. Tabe, melo dama. Tapi, tabe, itu mahadin ya Allah. Iza matal insanu inqata amalu, waladun saleh di sini bukan berarti anak kandung. Iya. Namo anu rena mi millo doangangi, massolo to appalanna lokko kasi alena almarhum Pu Bengwali. Dena marigaga, Ibu. Makanya waladun saleh di situ bukan berarti anak kandung. Namoni tania nangi anak, namo anakna bali bolana. Millau doangangi, namo anakna niga ko tu tappa mitai nangi nillau doangangi, laloi ko ki burukna, itu mendapat pahala jariah kepada orang yang meninggal. Makanya sering saya sampaikan, Pak, dalam ceramah saya, jika misalkan 20 tahun, 30 tahun depagaga anakta, saran saya, Pak, Ibu, jadilah orang tua asuh di pesantren. Sappaki siddi anak pakkapala Korang, na iyaro nangi anak pakkapala Korangnge mappammula tamana nattu salasaina idi waja iyaro, Ibu. Yase wajai, ka biasa iyaro ka ko mappesantreng itu, Ibu, biaya asramanya saja itu kurang lebih 700.000. 700 biaya asramana, sabunna aganna koro, Ibu, tapakkalipu 1 juta atau 1,5 juta siuleng. Ko 3 taung nange napala iyaro akorangnge, na idi mongkosoki. Hadis riwayat Ahmad, 10 matu newai itu anak-anak e, Pak, massikola agama e, pakkapala Korang e, pappesantreng. Dena marigaga, Pak, Ibu. Jadi, tawaja iyaro nange. Karena ada ini salah satu polisi, Kasat Lantas di Pinrang, sekarang di Sidrap, namanya Pak Mulyadi. Beliau itu 2-3 tahun sudah sering transfer di pesantren, Pak, sappa siddi anak pakkapala Korang. Turi nawaja iyaro nang iyaro pakkapala Korangnge, bahkan sudah ada yang selesai. Itu namanya Pak Mulyadi yang pernah jadi Kasat Lantas di Pinrang. Iya, tapi sekarang Kasat Lantas di Sidrap, sering transfer di sana, katanya, "Ustadz, saya niatkan juga untuk orang tua saya." Magi naseng Ustadz, alhamdulillah, semenjak kita sarankan seperti ini, alhamdulillah, malemma mana ero jama-jamakku mabbarakka, bahkan kasi menre pangkakku. Iya, jaji itu aga-aga, Ibu, deje tu narogi te ko massidakkai. Bahkan kata Nabi, "Asguru fi sadaqah," perbanyak bersedekah. Pamega-mega itu passidakkata, apalagi di bulan Ramadan ini, Pak. Berapa saja kita itu bersedekah, yang penting mannennungengngi. Apalagi misalkan engka hajatta, Ibu, depa nengka belum diijabah oleh Allah, salah satu untuk memudahkan itu doata itu dengan bersedekah. Tegana iyaro, Ibu, massidekkaki lokko tu anak marejjingnge. Massidekkaki ko wal fuqara wal masakin, massidekkaki ko pegawai sarata pukkatte, dena marigaga sidekka-sidekkai. Cuman, iyami ko massidekkaki, Pak, anniaki marommo wita ko massidekka dena annia. Iko gurutta pole timo, to panritata koro, nappemalla memang jero aga-aga ko to massidekka na dena to mannia, nappemalla gurutta. Mage, Ibu, kan marommo ki massidekka ko masigi, Pak? Ibu? Ripa mungkin aja masuk, Pak? Siagi-siagi kemampuatta, anniaki, Bu. Misalkan engka anakta depagaga jodona, dena marigaga, kuniakeng kasi tannapodo kasi engka totona kasi anakku. Pada Ustaz Syahri jadi itu pamige passidekka. Bersedekah itu ndak apa-apa. Orang yang belum dapat jodoh, jama-jamanna lakketta, Ibu, depa namelo mattuju jama-jamanna. Ada ini yang dari 245. Curhat ko, "Ya Ustaz, sitaunni je naseng, 2 taunni naseng, hampir 2 tahun manituku kasi depa gaga jamanna. Pura si majjama naseng, turi masola jero gagana jamai." Makkadaka magai, kaka tabe, engka amalanna to panritata, idi tomatoanna sering-sering bersedekah, niatkan untuk anak kita. Dan ternyata, Ibu, alhamdulillah, kemarin saya diundang pengajian di sana, la natiranga kasi kati risala na bandang. Menre ko toe naseng aga iya, naseng Ustaz, engka na kasi jamanna anakku, manituku naseng mattuju ni jama-jamanna, Kaka aga najama, hallala moga, naseng hallala mattempele bangi, Ustaz. Tapi de namarigaga aja je micawa, Ibu. Daripada mamma batin rona ko kamara de kada jama. Ah, kada maga mani pekko mana carana naseng, naseng mattampu mani naseng benena nappa engka melo majjama. Tapi memang yang namanya rezeki itu, Pak, itu datangnya dari Allah. Tapi yakin dan percaya, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan mengubah suatu kaum apabila dia tidak mau mengubah dirinya sendiri. Mage, Bu, de to je, de pernah buka teh? Hah? De siselleni wita jallingi burkang. Iya, tabe tambe cedde, Bu, di. Iya. Jadi saya mohon maaf. Makanya idi nange massidekkaki ko masigitta, iniakangi pateppangi appalanna loppo tomatoatta. Siagi-siagi, Pak, dena mariga itu passidekka, itulah bedanya zakat dengan sedekah. Zakat itu ada ketentuan dan ada waktunya. Sedangkan sedekah itu, Pak, degaga batasanna siagi-siagi pakkulletta. Ustaz, 5000 dena marigaga, 10000 dena marigaga, yang penting mannennungengi. Berapa saja kemampuan, aja makkeda masirika aja, massidekka Ustaz, taccedde wassuba aja. Allah itu melihat keikhlasatta, yang penting ikhlas ki massidekka. Siagi-siagi kemampuatta, Ibu, sedekahkan atas nama orang tua. Engka nengka itanai siddie, aku tanai Nabitta. Sahabat bertanya kepada Nabi, "Iza matat ummi?" Ibu saya sudah meninggal. "Afalaha ajra inda tasaddaq?" Yakko wassidekkangengngi lokko tomatoakku, iye namateni, iye pakkutanana sahabat e, apakah sampai pahalanya kepada orang tua saya? Apa jawaban Nabi? Qala na'am, maka sampai pahalanya itu, Pak Ibu. Makanya idi anak-anak e, Pak Ibu, abala memang paje ko de ningerrangi tomatoa. Saya mohon maaf. Khususnya ibu kita, aseraki uleng 10 essona natampu. Niga je nangaddangang ero ko tana idi. Niga dare ro majjampola dua takkaleta wattutta massu ri bua-buana indotta, ko tania darana tomatoatta. Niga pagguruki mabbicara, ko tania tomatoatta. Maddenge-dengeki ri tujunna paling-palinna wettunna biccu mangnganga-ngangaki natimpu. Niga ko tania iyaro, hanyalah pengorbanan seorang orang tua. Makanya sering saya sampaikan dalam ceramah saya, Pak Ibu. Magi je ero ustaz si asal matta siaing tetta itu rinarampe tomatoa. Magi je kurampe tomatoa, Ibu, matoani lino makkokkoe. Anana e wita, nappe wita sogi-sogi cedde, marommo'ni nallupai tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Anana e nappe sogi-sogi cedde, marommo'ni kasi napatassikka atinna tomatoanna. Napura narampe gurutta makkada, nigi-nigi tau turi mingngerrangi tomatoanna, laingngerrang to tu matu ko anakna itu tau. Pada iya anakna, ko engka anakna siro matu, anna anorena, dia mengingat itu keluarganya, lepakkoto tu matu itu sininna anorena ko mate. Sebab ningngerrang kasi amurena. Ah, na nigi-nigi tau turi mingngerrangi tomatoanna, ingngerrang to matu ko anakna. Na nigi-nigi to corobeangi tomatoanna, de nengka nassidekka-sidekkangi tomatoanna, lepakkoto tu matu ko anakna itu tau. Apalagi di bulan Ramadan ini, Bu, sangat mengharapkan itu orang tua kita yang sudah meninggal, mengharapkan di alam barzah itu ada tiga yang dirindukan itu orang tua ketika sudah meninggal. Pertama, sedekahnya anaknya. Passidekkana kasi anakna. Yang kedua, doanya anaknya. Innangnge perillo doanna Pak Ibu, ya wija-wija yang soleh. Yang ketiga, ampe-ampena anakna. Tegana ero ampe-ampena, makanjaki mabberekkada lo padatta rupa tau, massolo tu appalanna tu kasi ko tomatoatta yang telah meninggal. Apalagi Pak Ibu, yakko deni gaga tomatoae kasi. Biasa tu ko pole ero oddanie, loki timpa-timpai wajajunna pura napake. Yako deni gaga tomatoe, tempat sujudnya di atas rumah, ketika kita rindu kepada orang tua kita, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita. Sebab sujud terakhirnya itu siapa yang didoakan? Maderri tu moto mala wejenne jampa pilina nawata limanna, niga nillau doangang. Tania alena nillau doangang, passalama'i kasi, pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Makanya apa pesannya gurutta, Pak? Saya teringat pesannya guru kami, amureku, anakna gurutta Kiai Haji Abdul Malik, Doktor Kiai Anwar Sadat, Lc., Ma. Seniorna gurutta Profesor Doktor Abdul Somad, Lc., Ma. Aga pesanna gurutta? Seandainya to mompi tomatoae naseng, kalalo ko naseng carinna tomatoamu. Seandainya naseng yaddi itu yelli tomatoae 2 miliar, iya adanna gurutta, anakna Bukkani. Seandainya naseng yaddi yelli itu tomatoae 2 miliar, ale bolaku ri Jalan Sunu, ale bolaku Hertasning, palisangnga kasi tomatoakku itu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi apa kata gurutta? Ketika orang tua itu sudah meninggal, uang 2 miliar lagi nih, Pak Ibu, sudah tidak ada lagi artinya. Bahkan makkeda gurutta, yako mateni tu tomatoammu, tattutu'ni babanna suruga siwali, sappano baba lengnge nae di mutama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya di bulan Ramadan ini, Bu, cawini tu malleppa tauwe. Ko tu makkena diladda matu ko takabbere dikasi Pu Imam, Pu Kate makkada, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamatu anak-anak kasi, maddunu-dunu we matanna kasi. Nita siakkatenareng lima sibawa tomatoanna te, iyaro kasi lima e deni gaga kasi idi irenreng. Engka matu anak-anak kasi tama ri laleng kamara'e makkacubbu kasi maddunu-dunu we matanna. Ningngerrangi wettunna siba massiu burasa indona. Ningngerrangi siba kasi lo mala daung, ningngerrangi kasi sibawa lo kasi malleppa. Ternyata ketika dia sampai ke rumahnya, deni gaga kasi tomatoanna napolei, hanyalah kuburan yang sudah meninggal dan dia sudah ditinggalkan oleh anak-anaknya. Maka pesan saya di tempat ini, Pak Ibu, berbaktilah, manfaatkanlah waktu ini selama orang tua itu masih ada. Sering-sering datangi rumahnya, Pak. Engka tu matu nengka wettu meloki mite tappana, deni gaga iyaro tappana tomatoatta ko yolota, potona mani maddekki riase bole. Engka nengka matu wettu meloki mangkalinga iyaro naseha'na, saba turi motu mallo lisu tu napangajariki. Engka nengka matu wettu deni gaga iyaro pappangajana, yoddani matu iyaro matu pappangajana. Engka nengka matu wettu meloki karawa iyaro limanna mapeca'e makkaripu'e, batu nisanna mani ko kibburu ri karawa. Makanya yang masih hidup orang tuanya, manfaatkanlah waktu itu selama waktu itu masih ada, karena pasti nanti kita akan merindukan waktu bersama namanya orang tua ketika dia sudah tidak ada. Jadi mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Tapi lo ni wita massanru tauwe. Macawe ni, Ibu. Jadi pesan saya ada tiga hal. Pertama, engka maneng kasi atassalanna alena tomatoatta almarhumah Pu Bunga Wali, tappa salai wekkadanna mabbali bola, tappa salai pangkaukanna, saya mewakili keluarga besar almarhumah memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Yang kedua, engka maneng inrenna nallupai mpajai ahli warisnya itu, khususnya keponakannya, sampaikan kepada keponakannya, Pak, ahli warisnya, saba de tu naiya dilemana waramparanna tomatoatta yakko engka inrenna. Iwaja jolo inrenna dalam ilmu faraid, iwaja inrenna nappa le bage ronangi manae. Yang ketiga, engka mana wasiatna belum ditunaikan, surah An-Nisa ayat 11, min ba'di wasiyatin yusi biha au dain. Dua yang harus ditunaikan ketika orang meninggal, tunaikan wasiatnya dan tunaikan hutangnya. Yang keempat, terakhir, kepada seluruh keponakannya, saya mohon maaf. Insya Allah tidak akan terjadi hal seperti sini. Biasa tu engka waramparang nasalai amureta, aja ki nengka sipekka-pekka. Harta itu masih bisa dicari, tapi yang namanya saudara, tidak ada yang dikatakan mantan saudara. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Untuk berkahnya acara ini, izin berdoa. Kita doakan alena kasi almarhumah Pu Bunga Wali, mamuarei diberikan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، ثم خصوصا إلى روح المرحومة Bunga Wali. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu dengan hati yang puas, masuklah ke dalam golongan hambaku, dan masuklah ke dalam surgaku. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير الصحة وخير المسألة يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami berkumpul di rumah kediaman orang tua kita almarhumah Pu Bunga Wali. Engka maneng kasi atassalanna selama dia hidup di dunia, ya Allah, taddampengi maneng sininna kasi atassalanna. Engka maneng pakkasiwianna de nasukku Puang, tapassukku-sukkureng maneng sininna kasi pakkasiwianna. Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan, ya Allah, jadikanlah keluarga yang Engkau banggakan nantinya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, orang tua kami, ya Allah, masih hidup, panjangkanlah umurnya. Orang tua kami, ya Allah, yang sedang sakit, angkatlah penyakitnya. Orang tua kami, ya Allah, yang sedang di alam barzah, sampaikanlah salam rindu kami kepadanya. Sampaikanlah salam rindu kami kepadanya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنج المؤمنين في صاحب المصيبة. اللهم أنج المؤمنين في المرحومة Pu Bunga Wali في دخل الجنة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. والله الموفق إلى أقوم الطريق. من الله المستعان وعليه التكلان. وبالله التوفيق والسعادة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.